Ил Дархан Айсен Николаев уурааҕынан 2024 сылга диэри улуустарга 17 IT-киин аһыллан үлэлиэхтээх. Бу күннэргэ Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ IT-киин үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Бу республикаҕа 12 киин буолар. Таатта IT-киинэ улуустааҕы үөрэх салалтатын дьиэтигэр тэрилиннэ. Манна араас программалары, сыһыарыылары оҥорорго сөптөөх анал компьютердар турбуттар, түргэн интернетинэн хааччыллыбыттар. Инновация цифровой сайдыы министиэристибэтэ уонна Якутия технопарк күүс-көмө өйөбүл буолалларын биллэрдилэр. Таатта IT хамаандата республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх, онон кэлэр сылларга үлэ үтүө түмүктэрин күүтэбит диэн миниистир бэлиэтээн эттэ. Сэттэ улахан компьютер, икки графическай iMac, үс ноутбук, улахан үчүгэй проекттар, презентация ыытар оборудованием барыта кэллэһэп. Ону туохтан улууспут дьаһалтата үбүлээн, көмөлөһөн бу ремонт бөҕөтө ыыттыбыт, оҥордубут. Оннуттан бэйэбит сыалбыт-сорукпут диэн буллаҕына бу IT сфера иһигэр буллаҕына саха сиринэн бара турдаҕа дии билигин. Ону Ол хайысхатын тутуһаммыт, бэйэбит проекторбытын үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Таатта улууһун олохтоохторо баҕа санаалаах буллахтарына, манна командаҕа киирэн биһини кытта тэҥҥэ үлэлэһиэхтэрин сөп.